Hujan turun pelan di Tokyo sore itu, seperti tirai tipis yang memisahkan dunia nyata dan kenangan. Di bawah langit abu-abu yang menggantung rendah, payung-payung transparan bermekaran di trotoar, bening dan berkilau oleh pantulan lampu jalan. Kota tampak sedikit lebih sunyi, seolah hujan memberi isyarat agar orang-orang melambat, mengingat, dan menengok ke dalam diri. Aiko berjalan sendirian di sepanjang sungai Meguro, langkahnya mengikuti ritme air hujan yang jatuh ke permukaan sungai. Di tangannya, sebuah payung transparan, tua sedikit tergores di bagian pinggir menjadi saksi bisu perjalanan hatinya hari itu. Payung itu bukan payung biasa. Aiko membelinya bertahun-tahun lalu di sebuah konbini kecil dekat stasiun. Pada hari ketika hujan datang tiba-tiba dan ia tak sempat bersiap. Hari itu juga adalah hari pertama ia bertemu Haru. Ia masih mengingat betul bagaimana pria itu berdiri, canggung di bawah atap toko, ragu-ragu apakah harus berlari menembus hujan atau menunggu reda. Aiko, yang saat itu juga menunggu hujan berhenti, tanpa banyak berpikir menawarkan setengah ruang di bawah payung transparannya. Sejak saat itu, sesuatu yang sederhana berubah menjadi awal dari kenangan panjang yang tak pernah benar-benar pergi. Kini, bertahun-tahun setelah pertemuan itu, Aiko kembali menyusuri jalan yang sama. Bangunan-bangunan di sekitarnya memang berubah, kedai kopi baru muncul, toko lama berganti wajah, namun aroma hujan dan suara kota tetap terasa akrab. Setiap langkah membawa potongan ingatan, tawa singkat, Haru saat payung mereka hampir tersenggol orang lain, percakapan ringan tentang teh hangat dan buku favorit, juga diam-diam canggung yang terasa hangat di antara dua orang asing. Payung transparan itu, yang dulu mereka genggam bersama, kini terasa sedikit lebih berat di tangan Aiko. Ia berhenti sejenak di jembatan kecil, memandang pantulan lampu neon yang bergetar di permukaan sungai. Di sanalah, beberapa tahun lalu, Haru mengucapkan janji yang sederhana namun penuh makna. Tidak ada kata-kata besar, hanya kalimat pelan yang hampir tenggelam oleh hujan, bahwa ia ingin berjalan bersama Aiko, entah hujan atau cerah. Aiko tersenyum getir mengingatnya. Janji itu sempat menjadi pegangan, namun waktu, seperti hujan, selalu menemukan cara untuk mengubah bentuk segalanya. Tokyo adalah kota yang bergerak cepat, dan kehidupan seringkali menuntut orang untuk ikut berlari. Haru mendapat pekerjaan di kota lain. Aiko tenggelam dalam rutinitasnya sendiri. Awalnya mereka mencoba bertahan pesan singkat, panggilan malam hari, pertemuan singkat di akhir pekan, namun jarak perlahan mengikis kehangatan yang dulu terasa alami. Payung transparan itu, yang dulu mereka bawa bersama, akhirnya lebih sering tersimpan di sudut apartemen Aiko, berdebu namun tak pernah dibuang. Hujan sore itu semakin rapat, namun Aiko tidak mempercepat langkahnya. Ia menikmati sensasi dingin yang merambat dari udara, seolah ingin memastikan bahwa kenangan itu masih nyata. Di bawah payung transparan, dunia terlihat sedikit buram, namun justru di sanalah Aiko merasa aman. Ia menyadari bahwa payung itu bukan sekadar benda, melainkan ruang kecil tempat ia menyimpan potongan hidupnya, bahagia, ragu, kecewa, dan harapan yang pernah tumbuh. Ketika Aiko melanjutkan langkah, ia melewati konbini tempat semuanya bermula. Lampunya masih terang, pintunya terbuka otomatis dengan bunyi yang sama seperti dulu. Tanpa sadar, ia berhenti dan menatap rak payung di depan toko. Payung-payung transparan baru tersusun rapi, tampak identik satu sama lain. Aiko tersenyum kecil, menyadari ironi betapa sesuatu yang begitu umum bisa menyimpan kisah yang begitu personal. Ia tidak masuk, tidak membeli apapun, hanya berdiri sebentar, memberi ruang bagi kenangan untuk lewat tanpa harus ditahan. Di kejauhan, suara kereta melintas dari rel yang tinggi, mengingatkan Aiko bahwa waktu terus bergerak. Ia menghela napas panjang, lalu menutup payungnya sejenak, membiarkan hujan menyentuh wajahnya. Ada rasa lega dalam membiarkan diri basah, seperti melepaskan beban yang selama ini ia simpan rapi. Saat payung itu kembali terbuka, Aiko merasa ada sesuatu yang berubah, bukan pada payungnya, melainkan pada cara ia memandang kenangan. Ia menyadari bahwa kenangan tidak selalu harus disimpan dengan rasa sakit. Seperti payung transparan, kenangan bisa dilihat, diterima, tanpa harus menutupi pandangan ke depan. Hujan akan selalu datang dan pergi, begitu pula orang-orang dalam hidup. Yang tersisa adalah bagaimana seseorang memilih berjalan di bawahnya. Aiko melangkah pulang dengan perasaan yang lebih ringan. Lampu-lampu kota mulai menyala satu persatu, memantul indah di payung transparannya. Di antara riuh yang kembali hidup, ia merasa damai. Kenangan tentang Haru tetap ada, tersimpan rapi, namun tak lagi mengikat langkahnya. Di kota yang tak pernah benar-benar tidur ini, Aiko belajar bahwa beberapa hal memang diciptakan untuk dikenang, bukan untuk dimiliki selamanya.
Dan di bawah payung transparan itu, ia melanjutkan hidup membiarkan hujan menjadi bagian dari perjalanan, bukan penghalang untuk melangkah maju.